Wat wie it hjoed in prachtige dei net? De sinne der folop by, maitiidswaarmte, maitiidswaar en moarn folget noch sa'n dei. Nou ja, der komt wat mear bewolking en it wykein, it spant derom, want der komt kâlde lucht op ús ta. En as dy kâlde lucht it wint, nou, dan krije we noch even wat winter. Mar lit ik begjinne mei jûn en fannacht. Allerearst in frij heldere nacht, ek noch wolris in bytsje bewolking, temperatueren fannacht, ik tink sa tusken ien en trije graden. De súd-súdeastewyn is swak of matich, dus der is net folle wyn. En dan moarn, op 'e nij dy maitiidswaarmte, op 'e nij flink wat sinne, letter wat mear bewolking. Mar de sinne hat fier, fierwei de oerhân. En we kinne noch wol even bûten sitte. Temperatueren tsien oant 13 graden, mar it fielt waarmer oan omdat der net safolle wyn stiet. Swak op syn heechst matich út it oasten oant súdoasten wei. We sjogge foarút. Tongersdei drûch waar, de sinne derby, bewolking, wat mear bewolking, oerdei sa'n njoggen graden. Freed drûch waar, de sinne derby, foaral yn it kustgebiet, oerdei sa'n, ja, sân graden. En it wurdt ek wat kâlder yn de nacht, mar noch altiten drûch. Dan komt de sneon, mei sa'n seis graden oerdei, letter rein, yn it kust en waadgebiet miskien noch wol even wat sinne. En de wyn dy wurdt dizze dagen wol sterker, matich oant frij krêftich en komt mear en mear út it oasten wei. Ja, en hoe't dat no útpakt yn it wykein, snein, moandei, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.